Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, anywhere you are, I'm back again. Na me be that your girl wey dey talk true. People know me as that girl wey dey talk true. If na first time to see my video, please subscribe and don't forget to click like. I love you guys. One love. Make we go straight to the matter. Wetin I wan talk about na about Daddy Freeze. Why me I no dey like talk about Daddy Freeze? Because e just be like say if I dey talk about Daddy Freeze, I dey support am. You understand? Na im make me at times I dey skip Daddy Freeze word, unless say the one wey be say e don get as e be, na im I dey put my mouth. You understand? Because personally, me I like Daddy Freeze personally. I like am. You understand? Because una dey see am as bad person o. For me, that bad person una dey see am, me I no dey see am like that. Me I dey see am as good person. But una never understand. So, make I go straight to the matter. You know, people dey talk about say Daddy Freeze, say im dey mingle with pastor dem o. Say pastor, maybe pastor don give am money o, maybe dem don bribe am o. Say e no dey active like before. You understand? E get wey dey talk say charity begins at home. Me, I no get any problem say Daddy Freeze and Apostle Suleman be friend. Me, I no get any problem with that o. Because he can be friend with anybody. You see, anybody can be friend. That one make you a good Christian. How e go be enemy to people? He no be enemy to people. He be human being like me and you. All those pastors wey una dey see, all those una men of God wey una dey see, na still human being like me and you. So why you no go be friend with them? If I be friend with you, no mean say I go dey buy everything wey you dey do. You no mean say everything wey you dey talk, me I go dey buy am. You no mean. Everybody get im own life to live. Everybody get im own character. You understand? So me, I no see say maybe they bribe am o, or maybe they give am money o, na im make am no don change. You no dey preach as e dey preach before. No, me, I no see that kind thing o. Wetin me I see be say Daddy Freeze don preach most time. He don read this Bible many times, explain many things to people. He explain how to pay una tithe. He explain to una say both of the marriage, na husband and wife go submit. Many times he explain una say about divorce. He explain to una if marriage no work, make una divorce. He don explain to una many times. Una no take am. In fact, una curse am put. Una dey call am say he be devil, say no know wetin he dey talk. How he go talk about marriage wey be say he don divorce? Abi na only Daddy Freeze be person wey don divorce for this world? Eh? At least one of una GO. You know say me, I no dey like to dey call name. One of una GO, he divorce him wife. Why una no dey call that one? Say why he take divorce him wife? If one of una men of God divorce him wife, him wife divorce and they divorce each other. But me, I no know who divorce their self. Why una no dey talk about that one? Why e come be say because say na Daddy Freeze? Wetin make una dey talk about Daddy Freeze divorce? Because me, I no understand. Nothing dey, I still dey talk am, nothing dey for this divorce of a thing o. If una marry una sef, e no dey work, make una scatter. Instead of una go kill una sef, make una divorce. Shebi na one kill him wife. One pastor, and no be say na ordinary pastor, because he get big church, they know him name. Shey na him kill him wife because of divorce. You know men wey don die for marriage because say they no fit divorce their self. Eh? So why are we deceiving ourselves? Man pikin don talk wetin he dey talk. In fact, some pastor make am enemy. As e be, as Daddy Freeze be sef, e be like, I go even talk. You know say fly. If fly come person ear, that kind noise wey e dey make for ear, na so e be for some pastor hand. They no dey see am like a human being. They dey see am like a antichrist. So wetin una wan make him do? He can't kill himself for una. If he tell una the truth, una no wan take the truth, he leave una. Everybody get him life to live. Abi you no know say this Christian people wey go die for bondage go still die for bondage. Na im be the thing. I dey like to skip Daddy Freeze word, because if I dey talk im word, e go be like say I no dey see comot for im body. No one is perfect in this life. Everybody, no, in fact, nobody dey holy. Everybody get im own comma. Everybody get their own comma. If all this una GOs dem, if dem tell una wetin, you think say marriage dey sweet? Dem go carry person for another person mama, another person for another person mama, another family entirely. Dem go come join together. You know say marriage just be like game. Marriage no dey sweet. Play your game. If e favour una, una stay. If e no favour una, una divorce. So I no just understand as I go take put this matter. For me o, the man dey try. For me, if I wan say I wan listen to Bible study, I go just sofri sofri go Daddy Freeze YouTube. I go just go dey look, I go just dey go dey look im study, because im study dey make sense. E go explain am to you, e go read am for you. E dey make sense. Na man wey be say wey I see for that country called Nigeria, wey dey make sense, wey dey, if e teach you Bible, e go enter your ear. You that this your head, e go enter am. Only man wey I see. Abeg, make una leave am for us. Make una leave Daddy Freeze for us, eh? We like am. If me personally, I like the way wey him be. I like am. Make una just leave am for us, eh? Make una no kill am for us. Make una just leave am. Me, I like am as e be, eh? I love you guys. One love. If na first time see my video, please subscribe and don't forget to click like. One love. Bye, dear.